Prepárate, ¿Qué mierda? ¡Transformación! No importa, puedo ganar con una mano, solo con el torso, esto es increíble, solo con la cabeza. Diablos, hijo de perro, ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Te cagaste, ya sé tu dirección. ¡Oh no, hermano! Por favor, no me vibra. ¡Me corro! Pues entonces que comience una batalla sin cuartel, que los héroes de la tierra sepan qué tienen que hacer, que las luces de mis manos me vayan a obedecer. Comienza la batalla, ven y vénceme. No esperes que este guerrero se rinda. Luz y fuego, super fuerza y metal. Ok, soy demasiado fuerte para ti ya.